Quando la vedi non capisci più nulla Pensi solo e soltanto a lei La Fanta Combo Più ambiziosa E più la vuoi Perderai partite Adiano Semi benefici Perderai rank Io torno a rank 20 vi giuro Piuttosto Ma prima di andare io devo farlo Perderai la dignità Adesso provo a farlo col culo Perderai il senno Per quei 10 Secondi Indimenticabili Raga È il momento La Fanta Combo Raga non sbagliamo Sono del terrore Siento male ragazzi Chiamate la fula Si Io c'ho Vado Vado a fumare Io veramente vado a fumare Perché stai proprio Basta